Kuj tau ib ntus los lawm, peb lub lag luam Feem Thob nws kuj muaj ntau kev hloov pauv. Cia kuv nkag siab tias muaj coob tus tej thaum nej yuav tsis paub txog lawm thiab. Muaj txog li 80% nej yog tias Feem Thob tuag lawm, tab sis muaj 20% los yog tias muaj li 2% ntawm cov neeg txawj ntse, ces nyob li 2% ces lawv cia siab kawg hais tias kom muaj hnub no. Tab sis muaj li 18 li 9% na yom, ces lawv kuj muaj txoj kev paub tab los ntawm lub Feem Thob no, ces muab xam 20% lawv tseem muaj kev cia siab los ntawm Feem Thob, tab sis peb muaj txog 80% mas yuav tsis paub Feem Thob yog zoo li cas. Yog li ntawd kuv yuav coj peb txoj hau kev ntawm no hais tias peb yuav mus rho peb cov nyiaj theej khuam nyob rau ntu ib los mus hloov pauv nyob rau theej khuam ntu ob. Lawv kuj hais rau nej hais tias nej wb theej khuam rau ntu ib lawm ces nej tsis tas hloov pauv rau ntu ob, rau qhov hais tias lawv yeej tuam txhab lawv yeej tshem lawv lawm no na. Nej cov twb theej khuam tag nej kuj tsis txhob nyuaj siab. Tab sis lawv kuj tshaj tawm ntxiv tias yog hais tias peb nqes peev los rau lag luam no kom peb tau nyiaj 1%, 1.2% txhua txhua hnub na peb yuav tsum theej khuam nyob rau ntu ob ntawd yog hais tias lub hnab nyiaj ntawd yog hais tias SUSD no. Yog tias nej lub hnab nyiaj tsis tau tshwm no no ces nej mus tom hauv no na, ces nej mus sau lub npe ntawd yuav tshwm tuaj ces nej muab qhib los kom pom kev. Tiam sis lub hnab nyiaj ntawm no no ces nej yuav muab nyiaj dollar USDT peb hais mus ntawm no pauv los rau hauv no na. Ces nej pauv tau lub no ces nej pauv tau xwb, nej pauv tsis tau rov qab, nej nkag siab li ntawd. Los yog hais tias nej thaum nej giao dịch nej pauv tau lub no lawm es nej muab lub no coj mus pauv rau lub ntawm no los kuj pauv tsis tau li thiab no ces qhov tseeb tiag ces vim peb tsis tau muaj qhov phí giao dịch ntawm no. Ua ntej lawv yuav tsum koj hais tias peb yuav tsum muaj qhov nyiaj ntawm no ua ntej no ces koj thiaj li ua tau hauv lwm nyob rau hauv no na yom. Ces thaum koj twb muaj nyiaj nyob li ntawm no yam li kuv qhov no lawm no ces koj twb muaj qhov no ua hauv lwm lawm no ces koj muaj nyiaj nyob rau hauv no ces lub no ho pauv tau rau lub pem no lawm thiab na. Ho thaum tsis tau muaj nyiaj nyob ua ntej mas pauv tsis tau na. Vim rau qhov tias nws yuav cần giao dịch ntawm no trước no na, ok. Yog li ntawd ua ntej nej pauv tau nyiaj lub no, ib yam li nej pauv los rau lub no no ces nej pauv li cas no ces kuv qhia rau peb. Qhov thib ib ces nej muab qhov nyiaj dollar USDT BEP20 ntawm no coj los nkag rau ntawm no. Ces nej twb pom USDT BEP20 ntawm no ces nej cov nyiaj nyob ntawm no ces nej muab pauv los rau ntawm no na. Ces nej twb pom tau tias nej USDT BEP20 ntawm no ces nej cov nyiaj nyob ntawm no ces nej muab pauv los rau lub STC BEP20 ntawm no. Ua ntej thaum nej pauv tau lub STC BEP20 ntawm no lawm ces peb los tom vid, ces rub mus pem nej mus ntawm qhov trao đổi. Nej los ntawm qhov trao đổi no ces nej nkag mus lawm hauv. Ces nej twb pauv tau nyiaj ntawd tias STC BEP20 lawm no ces nej muab qhov no taum kom lub STC BEP20 tuaj saud. Ces nej muab lub STC BEP20 no pauv los rau lub STC Fin. Thaum nej pauv tau lub STC Fin lawm, ces nej muab lub no taum kom lub STC Fin nyob saud thiab, ces nej nkag mus hauv nej mus yos lub STC Mine. Ces nej muab lub STC Mine ntawm no pauv los rau lub STC Fin, ces nej pauv tiav thiab no ces nej thiaj li tau lub STC Mine ntawm no na. Ces thaum ntawd nej thiaj li giao dịch tau. Ces thaum nej pauv tau lub no ua ntej lawm no ces nej mam li xa nyiaj dollar los rau lub no, los yog hais tias nej muab lub no pauv tau, nej mam muab nyiaj dollar na, nej muab nyiaj dollar nyob rau lub no na ces nej thiaj li pauv tau mus rau lub pem no thiab na. Yog li ntawd ces kuv tham li no xwb, me ntsis kev hloov pauv muaj ntau qhov hloov pauv thiab, tiam sis kuv qhia rau qhov yooj yim rau peb ua ntej. Ces thaum ntawd peb nkag mus rau no, yog koj yuav mus rho koj cov nyiaj theej khuam rau ntu ib no ces koj mus qhov theej khuam no. Peb ntu ib tias peb nyob rau ntawm tias BSC los tias nyob rau Binance na, nej qhov nyiaj theej khuam ntawm no. Ho tias peb yuav mus theej khuam rau ntu ob no ces ntawm qhov tias my chain na, ok. Tias ntawm no peb tsis muaj na. Yog li ntawd ces kuv yuav muab qhov peb rho los hloov pauv rau qhov no na. Ces kuv mus rau qhov BSC no. Ces kuv yuav rho no ces kuv mus ntawm qhov xuav no na. Ok. Kuv muab qhov no rub no tod, rub li no tod 100%, bấm xong. Thaum no kuv sau tus mật khẩu rau. Ok. No na ces tiav xwb. Ces thaum kuv rho tiav no lawm no ces nej pom nyiaj twb khiav los na. Kuv rho tiav no lawm no ces nej nkag mus lawm tom no. Ces nej qhov nyiaj theej khuam ntawm no nws pawv. Ces nej cov nyiaj FTC BEP20 nws kuj khiav los thiab, nej cov nyiaj dollar nws kuj khiav los thiab na. Yog li ntawd, peb yuav ua li cas ntxiv no ces koj mus rau hauv no. Koj mus rau hauv no ces koj muab koj qhov nyiaj ntawm no pauv los rau qhov no na. Ok, tag nrho ntawd ces kuv yuav sau ntawm no hais tias 0,1, tab sis kuv nyob rau iPhone ces sau tsis tau ces kuv mus sau hauv no. Kuv sau tseb tiav qhov no ces kuv mam li nkag mus rau no kuv mam zam no xwb. Nej cov Android ces nws muaj na, muaj zauv tsev tab sis iPhone tsis muaj lub zauv tsev no. Ces kuv thiaj sau li no, ces kuv sau 4 ntawm no. Ces mus tom no na, yus ke na, ntawm no qhov theej khuam na, peb mus tom no na. Ces no kuv muab qhov nyiaj FTC BEP20 no los ua nyiaj dollar ua ntej, ces kuv muab nyiaj dollar coj mus pauv rau lub XUSD na. Ces tom no kuv sau ntawm no 14, sau tus mật khẩu rau. No na, ces kuv xa tiav li os, ok. Ces nws tseem đang chuyển đổi no, ok. Ces nws qeeb qeeb na, yog tias cov ib zaug fij thov los tias ua nrawm nrawm tab sis mas qhov tiag tiag mas nws kuj ua qeeb qeeb kawg thiab na. Nej zaug zis na. Ces thaum no ces nej pauv tau nyiaj dollar puas yog? Nej twb pauv tau nyiaj dollar ntawm no lawm. Peb nkag mus tom no seb puas tau thành công. Ok, twb hoàn thành na. Ces thaum no nej twb pauv tau nyiaj dollar lawm no ces nej muab nej qhov nyiaj FTC BEP20 los ua tau nyiaj USDT BEP20 lawm ces nej mus tom qhov trao đổi thiab. Ua ntej mus trao đổi peb mus hauv ví na. Peb mus hauv ví peb mus muab tus qhov chaw txais nyiaj ntawm no ua ntej. Nej mus txais nyiaj ntawm no. Nej txais tiav lawm ces nej mam li los hauv no, nej mus rau tom no. Thaum ntawd ces nej muab tus link txais nyiaj zam rau ntawm no. Ces koj qhov nyiaj dollar pem no na, koj muab qhov nyiaj dollar USDT BEP20 no pauv los rau lub XUSD ntawm no yom, ces nej sau nej qhov nyiaj pem no hais tias 17 rau. Nej sau kom tag tag nrho ces nws tsis tshua tas na, nws tsis kam na, pheej tseg ib qho ib qho ntawd na. Ces peb bấm trao đổi tiếp theo, sau tus mật khẩu rau. No, ces nws muaj nws thông báo qhov tias tsuav tsav na, ces nws qeeb qeeb kawg li, qhov no xws li qeeb qeeb kawg li. Ces peb mus tom ví. Thaum nej xws li tas nej qhov nyiaj ntawm no lawm na, ces nws yuav los tshwm rau hauv no na. Ok, tab sis nws xws li qeeb qeeb kawg li na. Ces thaum twg nws los tshwm rau hauv no lawm na, nws los tshwm rau hauv no lawm no ces nej mam li mus rau tom lub no, nej rov qab los ntawm qhov trao đổi na. Ces nej mam li los ntawm no, nej los nkov lub no. Ces thaum nws twb tshwm tuaj lawm no ces nej qhov nyiaj los nyob ntawm no na. Ces nej muab nej qhov nyiaj no qee ib nrab los, qee ib nrab los ua lub FTC Mine ntawm no thiab na. Ces thaum koj los qee tau ib nrab los ua lub FTC Mine ntawm no lawm no no ces koj mam li los mus thanh khoản na. Ok, ces koj mam li los mus thanh khoản, koj nkov thanh khoản ntawm no. No ces koj lub FTC Mine na nws nyob ntawm no. Ces koj yuav sau tias 0,1 FTC Mine ntawm no ces nws yuav tshwm, nws yuav cwj koj qhov nyiaj dollar hauv no. Ces koj yuav tso qhov thêm no ces koj thanh khoản tau xwb. Rau qhov tias kuv ho tsis hais ntxiv lawm no ces vim peb laj laj tos qhov ntawm no na. Qhov no nws giao dịch qeeb qeeb li na. Ces peb laj laj tos qhov no ces yog tias thaum twg nej giao dịch tiav ces nej yeej mus rau qhov kuv hais no xwb ces nws tiav xwb na.